Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli wa sallim wa barik wa karrim wa azim ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du, qalu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbi wafiqna wahdina ila siratim mustaqim. Wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Faqala rahimahullahu ta'ala, nafa'allahu ta'ala bihi wa bi ulumi masyayikhina fid daraini amin. Babu asraris salawatil maktubati wa bayani kayfiyatis salati qabla al-mi'raj. Qala Muqatil radhiyallahu ta'ala anhu, kana an-nabiy sallallahu alaihi wasallam yusalli bi Makkah rak'ataini bil ghadati wa rak'ataini bil 'ashi. Falamma urija bihi ila as-sama umira bis salawatil khamas. Wa fi rawdatil akhbar wa innama furidatis salat fi lailatil mi'raj li'annaha afdalul awqati wa ashraful halat wa azzul munajat wassalatu ba'dal iman afdalul ta'at wa fit ta'abbudi ahsanul hayat wa qurbatun minhu. Bab rahasia-rahasia sembahyang nang 5 waktu dan keterangan cara sembahyangnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebelum Isra dan Mi'raj. Menyambung sedikit dan mengulangi. Qala Muqatil radhiyallahu ta'ala anhu, Al-Imam Muqatil berkata, ujar sidin, kana Nabi sallallahu alaihi wasallam yusalli bi Makkah rak'ataini bil ghadati wa rak'ataini bil 'ashi. Adalah junjungan kita yang mulia baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam yusalli bi Makkah rak'ataini bil ghadati wa rak'ataini bil 'ashi. Beliau sembahyang di kota Mekah 2 rakaat bil ghadati di waktu pagi, wa rak'ataini bil 'ashi dan 2 rakaat di waktu sore. Falamma urija bihi ila sama umira bis salawatil khamsi. Ketika Allah subhanahu wa ta'ala memi'ratkan beliau, maka Allah subhanahu wa ta'ala memerintahkan dengan menggawi sembahyang nang 5 waktu. Jadi Rasulullah sembahyang beisukan 2 rakaat, kamarian 2 rakaat, ini sebelum Mi'raj. Karena itu di dalam kitab Manaqib Sayyidatuna Khadijatul Kubra radhiyallahu anhu wa ardhah, maka Sayyidatuna Khadijah itu sudah sembahyang lawan Rasulullah di waktu pagi dan di waktu sore. Jadi sembahyang Sayyidatuna Khadijah. Sayyidatuna Khadijah juga sudah berwudu beserta Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, cuman belum menggawi nang 5 waktu. Kenapa? Karena diwajibkan nang 5 waktu ini sesudah peristiwa Isra dan Mi'raj. Wa fi rawdatil akhbar wa innama furidatis salatu fi lailatil mi'raj li'annaha afdalul awqat wa asyraful halat. Dan hanya saja diwajibkan sembahyang itu pada malam Mi'raj. Jadi sembahyang ini satu-satunya ibadah yang langsung diterima oleh Rasulullah lawan Allah subhanahu wa ta'ala tanpa perantaraan malaikat Jibril. Namun perintah-perintah yang lain maka itu melalui perantaraan malaikat Jibril. Nah, adapun sembahyang, adapun salat nang 5 waktu langsung diambil oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pada waktu Isra dan Mi'raj.
Nah, kenapa dipilihkan malam? Li'annaha afdalul awqat, karena malam itu adalah seabdal-abdal waktu. Jadi malam itu adalah seabdal-abdal waktu. Karena itu dipilih oleh Allah. Allah Ta'ala memilih Ma'isra dan memi'rajkan Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam di waktu malam, kemudian memberikan perintah sembahyang nang 5 waktu itu di waktu malam. Di dalam kitab tafsir Yasin Hamami disebutkan bahwasanya malam itu asalnya dari surga. Jadi malam itu asalnya dari surga. Jadi dalam kitab tafsir Hamami disebutkan oleh ulama bahwasanya ketika Allah Subhanahu wa taala menciptakan, pertama kali menciptakan surga, Allah taala beulah 2 waktu di dalam surga. Jadi Allah taala beulah 2 waktu di dalam surga. Jadi cakap bahasa kita tuh ada waktu malam, ada waktu siang, ada nang tarang, ada nang kadap. Nah, itu pertama kali Allah. Lalu Allah Ta'ala ma'andak malam itu diturunkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala ke dalam dunia, sehingga surga itu tak tinggal tarang tarus. Lalu julung ya lah. Adapun neraka Allah Ta'ala beulah juga tarang lawan kadap. Lalu tarang di dalam neraka dikeluarkan oleh Allah Ta'ala ke dalam dunia, ia lalu jadi siang. Jadi akhirnya neraka tuh nang tak tinggal kadap terus. Adapun surga tarang terus. Kenapa? Karena waktu kadapnya, waktu nang kadapnya tadi diandak oleh Allah Subhanahu wa taala ke dalam dunia itu menjadi waktu malam. Karena itu malam adalah seabdal-abdal waktu di dalam dunia. Abdal waktu. Ini ditimbangkan antara siang lawan malam. Lain lagi kalau dihitung lawan peristiwa yang ada peristiwa maulid misalnya, itu lain. Ini perbandingan antara malam lawan siang. Wa asyraful halat, dan paling mulia keadaan. Wa azul munajat, dan paling mulia munajat. Karena itu waktu nang dipilih oleh orang-orang saleh itu mereka munajat. Mereka mendekatkan dirinya kepada Allah Subhanahu wa taala itu di waktu malam. Banyak orang-orang yang diberikan oleh Allah taala kemuliaan dengan mengisi waktu-waktu malamnya, akhirnya diberikan oleh Allah taala kemuliaan. Sayyidatuna Zulaikha, istrinya Nabiullah Yusuf alaihi salam. Ini kita tahu beratan umur Sidin itu lebih tua daripada Nabiullah Yusuf. Nah, ketika terpisah antara Zulaikha lawan Nabiullah Yusuf di penjara. Zulaikha bahasa sudah kejadian itu bahasa kitanya kada kakaruan lagi. Hingga akhirnya puncaknya Sidin itu sampai jatuh miskin. Sudah kehilangan kekayaan, sudah kehilangan kecantikan. Bahkan pada waktu itu Sayyidatuna Zulaikha sudah dalam keadaan buta Sayyidatuna Zulaikha itu. Napa karindangan tapisah lawan Nabiullah Yusuf, tetap karindangan lawan Nabiullah Yusuf. Hingga bahasa kitanya nang dipikirakan siang dan malam tuh kada nang digandeng kecuali Nabiullah Yusuf. Sakit hati kada tak urusi awak lagi, kada tapi urusi pikiran lagi, sampai buta, sudah tua, kurus, kering, buta. Allah Ta'ala memberikan hidayah kepada Zulaikha. Lalu Zulaikha nang asalnya pada waktu itu nang digandeng Sidin Nabiullah Yusuf aja, akhirnya kembali diberi hidayah oleh Allah Ta'ala. Lalu berpikir,
dapat hidayah dari Tuhan, akhirnya apa, nang diganang oleh Zulaikha, bukan Nabi Yusuf lagi. Akhirnya setiap malam Sayyidatuna Zulaikha menangis. Setiap malam Sayyidina Zulaikha menangis munajat lawan Allah Subhanahu wa taala. Nang asalnya dahulu karindangan lawan Nabiullah Yusuf, ampih karindangan pulang lawan Allah Subhanahu wa taala. Nang ada di dalam pikirannya kada ada lagi urusan nang lain kecuali satu, yaitu Allah. Munajat zidin di tengah malam. Ini gawian Sayyidatuna Zulaikha. Nah, hingga akhirnya apa, pada suatu hari bertamuan ketika Nabiullah Yusuf ini berjalan sudah jadi raja, bahasa kitanya itu jalan bertamuan lawan Siti Zulaikha. Biar nang bertamuan ulun ringkas riwayatnya aja, akhirnya imbah bertamuan apa nang diberikan oleh Allah Ta'ala. Zulaikha nang sudah buta, nang sudah miskin, nang sudah tuha, dibulikakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala seperti bebinian nang berumur 14 tahun, bukan 25, bukan 17, tapi dibulikakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala nang kaya bebinian 14 tahun. Anum benar artinya lo, padahal asalnya ya kalau Zulaikha ini, Sayyidatuna Zulaikha bini Nabiullah Yusuf ini orangnya lebih tuha dari Nabi Yusuf, lebih tuha, tapi berkatnya munajat lawan Allah, karindangan lawan Allah, asik beribadah lawan Allah Ta'ala julungi kemuliaan nang sangat luar biasa, ba'anum nang kaya bebinian 14 tahun. Hebatnya Allah Ta'ala memberikan kemuliaan kepada orang-orang nang munajat di tengah malam. Tapi kadang kalau dituruti bang ya kalau aku bangun malam beribadah munajat lawan Tuhan, ya Allah bulikakan ulum mbak anum kayak Zulaikha, kada mau karena Tuhan tuh menampakkan itu, ya lo menampakkan kekuasaannya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Artinya orang nang di dalam dunia aja bisa kawa babulik banum bapak lagi nang di dalam surga. Tuhan mencontohkan nang ada di dalam surga itu dicontohkan Tuhan di dalam dunia. Iya, kalau karena setiap orang-orang nang masuk surga dalam dunia ini nang umurnya nang tuha-tuha, nang 60, nang 70, nang kada kesimpulannya nang tuha-tuha tuh di dalam surga amun babinian kaina umurnya 17 tahun. Meninggal orang tua berapa umur sidin? Innalillah 100 tahun. Kaina bangun bangkit masuk surga berapa? Dibulikakan Tuhan menjadi 17 tahun. Kada depang nini Tuhan di surga. Jadi ya kalau kena Tuhan bener di surga umay nang kayak ini aja umur 70 tahun nah nyara mati. Lalu dihayal kena di surga nenek betongkat di surga dada ya lah ba'anum beritaan. Nah Zulaikha berkat munajat lawan Allah, minta lawan Allah nang asalnya karindangan lawan Nabiullah Yusuf, ampih Nabiullah Yusuf nang beparak lawan Zulaikha. Nang asalnya tuha miskin buta kembali dibulikakan oleh Allah Ta'ala bebungas berkat bangun malam. Ini waktu nang paling mulia yaitu munajat di tengah malam. Nah ini kias ya lo, kias tuh bini Nabi Yusuf aja diulah oleh Allah Ta'ala umurnya menang kayak 14 tahun, kayak apa dengan Ummul Mukminin Sayyidatuna Khadijatul Kubra radhiyallahu taala anha. Tentu Allah Ta'ala lebih memuliakan junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam dibandingkan nabi-nabi nang lain. Nabi Yusuf jadi julungi Tuhan nang 14 tahun ya lo, asalnya nang Tuhan babulik, apalagi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi jangan sampai lalu kita Nabi aja bebini Tuhan. Terkadang ya lo kita nih
baucap bakisah kada sadar membaca manakib Sayyidatuna Khadijatul Kubra inya gara-gara kada baguru nukar kitab bisa membaca Arab Melayu baca akhirnya membaca lawan nafsu kada lawan keterangan guru ya masalah ya nggih inya membaca tuh kada lawan keterangan guru membaca lawan nafsu inya aku bisa membaca lalu baca lalu akhirnya banyak memberikan pemahaman nang tasalah nang kada sesuai lawan apa nang sudah disampaikan oleh ulama-ulama salafus saleh. Karena itu penting guru isi guru supaya keterangannya itu sama lawan apa keterangan guru. Mun baca seorang gak ada masalah. Pian bisi kitabnya baca seorang mutolaah boleh. Kada apa-apa bagus, hebat, mantap, manfaat. Tapi nang kada boleh itu memberikan keterangan-keterangan nang kada berisi dasar. Itu nang kada boleh. Dasarnya kada ada menerangakan ya lo akhirnya menerangakan lawan nafsu kita. Mun pian baca tiap hari sampai tamat bagus benar apalagi dengan lantaran pian cinta lawan Sayyidatuna Khadijah insyaallah Allah taala kumpulakan pian di dalam surga lawan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam karena ujar Nabi orang nang cinta lawan Sayyidatuna Khadijah aku cinta lawan inya bagus mantap insyaallah tak kumpul lawan Rasulullah di surga. Nah pinang kada boleh itu menambahi keterangan lawan nafsu kita, menambahi keterangan tanpa pemahaman dari guru, menambahi pemahaman tanpa ada keterangan dari kitab-kitab nang ditulis oleh ulama-ulama salafus saleh. Nah itu nang kada boleh. Nah itu ya lah. Jadi jangan sampai nafsu kita nang menjadi guru kita, jangan sampai. Tapi apa nang kita sampaikan itu memang nang disampaikan oleh guru kita. Jadi sampai kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi wa'azul munajat malam itu nang paling mulia munajat. Wassalatu ba'dal iman afdalut ta'at dan sembahyang itu sesudah iman adalah seabdal-abdal taat. Wa fit ta'abbudi ahsanul hayat dan di dalam urusan ibadah sembahyang itu adalah nang sebaik-baik bentuk. Jadi sebaik-baik bentuk itu adalah ketika inya sembahyang. Itu paling nang bagus ya si Denda. Luar biasa ya lah. Gawiannya sampai-sampai ya lo ada judul buku fikih kesehatan di dalam sembahyang. Kan orang-orang wahid meneliti. Jadi imbah diteliti sembahyang tuh dari segi agama. Diteliti sembahyang tuh dari segi kesehatan. Ternyata hebat luar biasa. Hebat luar biasa. Panjang ada tebal bukunya itu fikih kesehatan di dalam ibadah. Kan orang-orang wahid memikirkan ya. Wa qurbatun minhu dan sembahyang itu adalah seabdal-abdal pendekatan kita kepada Allah. Wa ammal hikmatu fi fardiyatiha fali annahu sallallahu alaihi wasallam lamma usriya bihi syahada malakutas samawati bi asrariha wa ibadati sukaniha. Ini sudah minggu tadi ulun baca. Dan adapun hikmah Allah Subhanahu wa taala memerdukan karena bahwasanya Nabi sallallahu alaihi wasallam ketika diisrakan. Nah, bahasa di muka tadi dimi'ratkan. Kenapa jadi mi'rat? Karena mi'rat itu naik Rasulullah dari Masjidil Aqsa sampai ke Sidratul Muntaha. Itu mi'rat. Ya loh, jadi dari Masjidil Aqsa naik menghadap Allah ke Sidratul Muntaha itu ngarannya mi'rat. Nah, adapun bahasa di bawah di sini usriya diisrakan. Ini isra perjalanan berangkat Rasulullah dari Masjidil Haram sampai ke Masjidil Aqsa ini ngarannya isra. Naik ke atas ngarannya mi'rat. Karena itu dua, isra dan mi'rat. Yalah. Peristiwa Isra dan Mi'raj. Isra jalan dari Masjidil Haram sampai ke Masjid Aqsa. Mi'raj naik sampai ke Sidratul Muntaha.
Itu Mi'raj. Jadi ketika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam diisrakan oleh Allah, syahada malakutas samawat, maka beliau menyaksikan akan alam-alam malakut. Alam malakut, alam jin ini yang disaksikan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bi asrariha wa ibadati sukaniha, dan dengan segala rahasia-rahasianya dan ibadah-ibadah penduduk-penduduk alam malakut tadi dilihat oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ini alam arwah, alam malaikat kelihatan Nabi. Lalu Nabi melihat malaikat beribadah, pastaksara alaihi umajar, Nabi banyaknya ibadah malaikat ini. Lalu timbul rasa iri di dalam hati Rasulullah melihat ibadah-ibadah malaikat tadi. Lalu Allah Ta'ala mengumpulkan seluruh ibadah malaikat tadi di dalam sembahyang. Ya Allah, dikumpulkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala segala ibadah malaikat tadi di dalam sembahyang. Nabi melihat malaikat nang berdiri diri terus. Yang ujar ulun kan Jibril itu ibadah sembahyang 2 rakaat 40.000 tahun 2 rakaat sembahyangnya Jibril. Kita jangankan itu aja, kita sembahyang subuh aja ayatnya terpanjang menggetar lintuhut sudah. Jibril sembahyang 2 rakaat 40.000 tahun. Hebat, luar biasa. Tapi hebat lagi umatnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Itu untungnya orang yang menjadi umat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ujar Tuhan lawan Jibril, wahai Jibril, ikam sembahyang 2 rakaat 40.000 tahun. Umat Muhammad sembahyang 1 mata, sembahyang umat Muhammad daripada sembahyang ikam nang 40.000 tahun. Berkat siapa? Berkat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Itu hebatnya. Jadi segala sesuatu nang dihubungkan lawan Rasulullah mulia. Hari lahir Rasulullah mulai mulia. Ya Allah, hari lahir Rasulullah mulai. Bulan lahirnya Rasulullah mulia. Tahun lahirnya Rasulullah mulia. Sandalnya Rasulullah mulia, bajunya Rasulullah mulia. Ini nang berhubungan dengan Rasulullah, apalagi zuriat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, tentu sabarataan mulia. Nah, segala sesuatu nang berhubungan lawan Rasulullah itu mulia. Jadi untung orang-orang yang menjadi muhibbin, para pecinta daripada zuriat-zuriatnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Celaka orang-orang yang memusuhi zuriat-zuriatnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bahaya kalau mati kada beriman, munnya kada bertaubat lawan Allah. Wal iyadzu billah min zalik. Dan kita melihat zuriat Rasulullah dizalimi, minimal dalam hati kita berdoa. Itu aja doanya. Lu bahaya ya ala man mata ala hubbi Rasulullah, hubbi ali Rasulullah mata syahidan. Wa man mata ala bugdi ali Muhammad mata kafiran. Orang nang mati dalam keadaan cinta lawan zuriat Rasulullah, mati dalam keadaan mati syahid. Orang nang mati dalam keadaan benci lawan zuriat Rasulullah mata kafiran, mati dalam keadaan kafir. Wal iyadzu billah min zalik. Tapi jangan juga jadi Habib. Ini rame kalau zuriat kada, napa-napa kada timbul berisi al juga di belakang. Ini rame juga. Mana-mana di ujung alam banyak nang muncul nang kayak ini. Jadi hati-hati juga umat nih, hati-hati juga ya kalau ada orang pada Habib bujur atau kada takwani dulu orang-orang bubuhan habaib. Nah, kenapa? Karena banyak benar wayah ini juga orang-orang nang kayak ini, nang mengaku-ngaku habaib, nang mengaku-ngaku zuriat, dan ini nang menjadi sebab laknat gasan dirinya seorang. Ini nang terlaknat.
mencari kemuliaan bak aku Habib. Nah inya dilaknat Tuhan. Kenapa jadi dilaknat Tuhan? Inya aja kadang mengakui lawan kuitannya kada diakui. Bolehlah diumumkan, oh ini Habib palsu, boleh. Umpamanya memberi supakanan orang lebih baik sopan di dunia daripada sopan di akhirat kalau mau taubat dia lah. Jadi boleh aja ini Habib palsu. Ada apa-apa padahkan lawan orang kayaknya beberapa kasih itu kamu tuh Habib palsu gitu. Boleh. Jangan gebah orang mandak di medsos ini Habib palsu. Boleh madahkan orang supaya orang jangan tertipu. Ya Allah. Jadi memberi sopan orang aja. Inya aja kada tahu disupan. Udah tahu disupan lo tuh kuitannya kada diakuinya Allah. Jadi inya memberi supan dirinya seorang. Itu sudah. Nah, itu bahaya juga ya lah. Jadi hati-hati juga. Jadi orang-orang kita nang muhibbin lawan ahli Nabi, zuriat Nabi, hati-hati juga. Kalau nang tak apa ngarannya nang palsu tadi. Nah. Jadi Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam melihat ibadahnya para malaikat ini, ujar Nabi luar biasa, luar biasa. Lalu Nabi kapingin, jadi hiri nang di dalam kitab di sini artinya Nabi hendak juga kapingin juga supaya umat sidin beribadah nang seperti itu. Lalu Allah Taala kumpulakan seluruh ibadah malaikat tadi di dalam sembahyang nang 5 waktu. Ya nang malaikat berdiri, malaikat nang sujud, malaikat nang duduk, malaikat nang tasbih, malaikat nang baca Al-Quran. Masa berataan dikumpulkan oleh Allah di dalam sembahyang. Nah, jadi malaikat itu baca Quran juga. Jadi bahkan bukan di dalam dunia ini aja, bahkan di akhirat. Bahkan nanti ketika sudah terjadi hari kiamat, ketika terjadi perkumpulan di dalam surga, maka kita berataan kaina mendengarkan bacaan Al-Quran langsung dari lisan nang mulia Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Jadi mendengar gini perkumpulan, dan itu di dalam kitab disebutkan terjadi pada hari Jumat. Bakumpulan, karena di dalam surga tuh kina ada kina beilang-ilangan juga. Hari ini kunjungan lawan abah, lawan kuitan. Kina hari Jumat puncaknya bakumpul beilang menghadap lawan Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Itu puncaknya. Jumat, hari Jumat. Nang lalu kita mendengar bacaan Al-Quran dari lidah nang mulia, lisan nang mulia Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Mendengar langsung telinga kita mendengar kita di sana. Dalam dunia ada juga orang-orang soleh, para aulia-aulia Allah Taala nang yaqazah lawan Rasulullah, batamu lawan Rasulullah langsung ada juga. Dan bahkan disebutkan dalam kitab itu nanti kita pun akan mendengar kalam Allah Subhanahu wa taala nang laisa kamislihi syai'. Kita mendengar di sana. Ini nang puncak kelezatan ketika memandang wajat wajibal wujud Allah Subhanahu wa taala di dalam dunia. Apa di dalam surga. Ini puncaknya dalam surga, memandang zat wajibal wujud Allah Subhanahu wa taala, kadar dan kenikmatan yang melebihi daripada itu. Siapa nang paling lawas? Yaitu orang nang paling banyak sujudnya di dalam dunia. Nang paling sujud, paling banyak sujudnya dalam dunia, ini orang nang paling banyak kesempatan kina memandang zat wajibal wujud Allah Subhanahu wa taala di dalam surga. Dalam dunia ini mana memandangnya dengan dunia makrifat. Memandang juga dalam Quran waliman khafa maqama rabbih jannatan. Orang nang bertakwa lawan Allah, Allah taala dulungi 2 surga. Surga nang pertama dalam dunia. Apa surga dalam dunia? Makrifat lawan Allah. Apa surga di akhirat? Puncaknya ketika memandang zat wajibal wujud Allah Subhanahu wa taala. Jadi dikumpulkan Tuhan ibadahnya. Jadi fa'atallahu ta'ala ujura ibadati ahli samawat li ummatihi idza aqamus salawatil khamas.
Maka Allah Subhanahu wa ta'ala memberikan, menjulungi seluruh pahala ibadah penduduk-penduduk langit itu kepada umat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam apabila mereka mengerjakan sembahyang nang 5 waktu. Jadi bila umat Rasulullah sembahyang nang 5 waktu, Allah Ta'ala menjulung pahala ibadah malaikat tadi gasan orang-orang nang sembahyang tadi. Kenapa? Karena seberataan digawi oleh manusia, karena seberatan digawi oleh umatnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wa ammal hikmatu fi an ja'alallahu masna wa sulasa wa ruba' fa li'annahu alaihi salatu wassalam syahadaha yakilal malaikah. Adapun hikmah bahwa Allah Subhanahu wa ta'ala menjadikan sembahyang itu ada nang 2 rakaat, ada nang 3 rakaat, dan ada nang 4 rakaat. Ada nang 2, ada nang 3, ada nang 4. Karena Nabi sallallahu alaihi wasallam syahada hayakilal malaikah, Nabi melihat akan bentuk-bentuk malaikat. Tilka ay lailatul mi'raj, ketika di malam mi'raj Nabi melihat bentuk malaikat. Uli ajnihatin masna, ada malaikat itu nang berisi sayap 2, sebelah kanan 1, sebelah kiri 1, yalah. Wasulasa, dan ada nang 3. Di mana andaknya wallahu alam. Pokoknya 3, berarti anggaplah kanan 1 ya lo, kiri 1, belakang 1, 3. Waroba, dan ada nang 4. Pajama Allahu dzalika fi surati anwari sholawat, maka Allah Subhanahu wa ta'ala mengumpulkan bentuk malaikat nang 3 tadi pada bentuk-bentuk nur daripada pahala sembahyang inda urujil malaika, inda uruji malaikatil a'mal bi arwahil ibadat, ketika naiknya malaikat membawa pahala orang-orang nang sembahyang tadi. Jadi ada pahala sembahyang tadi naik bentuknya nang kayak malaikat. Ada nang sayapnya 2, ada nang 3, ada nang 4. Ya nang sembahyang subuh 2. Jadi bentuk malaikatnya berarti sayapnya 2. Nang 3 maghrib, ya lah. Nang 4 isya, zuhur, asar. Kayak apa aja mun kada ingat, lalu 5 rakaat 5 lu aja sayapnya kada tetap ya 4. Lepas 5 rakaat sembahyang asar ya lo tetap ya 4. Kenapa? Karena kita kada ingat jadi. Allah Subhanahu wa ta'ala alam. Dikasih itu dulu. Ini yang ulun bacakan, tak ampun tak maaf, minta ridha minta halal, mudah-mudahan manfaat, mudah-mudahan barakah, mudah-mudahan berkat kita berkumpul di masjid ini, di majelis ini. Allah Ta'ala mengampuni dosa kita, Allah Ta'ala mengampuni dosa kedua orang tua kita zahir dan batin, Allah Ta'ala mengampuni segala dosa keluarga kita zahir dan batin, jiran tetangga kita. Mudah-mudahan Allah Ta'ala mengabulkan segala hajat kita min umuri dunia wal akhirah, rizki nang halal nang luas untuk taat ibadah kepada Allah. Mudah-mudahan Allah Ta'ala menjadikan keluarga kita, anak bini kita menjadi orang-orang nang taat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Anak-anak nang berbakti lawan orang tuanya, keturunan nang berbarakat. La hadratin nabi wa ala nabi wa ala kulli sallallahu alaihi hadratin nabi wa ala nabi. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal mustaqim shiratal ladzina an'amta 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin. Allahumma salli wa sallim wa barik wa karrim wa azim ala sayyidina maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma inna qad hadarna fi hadzal majlis ibtigha mardatika wa raja'a syafa'atan Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Allahumma la tada' lana fi maqamina hadza dhanban illa ghafarta wa la hamman illa farajta wa la karban illa kashafta wa la daynan illa qadaita wa la 'adwan illa khazalta wa la فقيرا لغنيته ولا مريضا إلا شفيته ولا حاجة من حوائج الدين والدنيا هي لك رضا فيها صلاح إلا قضيتها ويسرت يا أرحم الراحمين. صلى الله على سيدنا مولانا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين.
غفر الله عمدا قال لا إله إلا الله محمد رسول الله لا إله إلا الله محمد رسول الله لا إله إلا الله محمد رسول الله لا إله إلا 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 الله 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 لا إله إلا الله محمد رسول الله لا إله إلا الله محمد رسول الله إلا الله محمد رسول الله لا إله إلا الله كلمة حق عليها نحيا وعليها نموت وبها نسأل العاملين الحمد لله رب العالمين اللهم صل وسلم وبارك وكرم وعظم على سيدنا مولانا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وعلى آله وصحبه أجمعين ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم تب علينا إنك أنت التواب الرحيم صلى الله على سيدنا مولانا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم الحمد لله رب العالمين كفارة المجلس سبحان الله بحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك تقبل الله منكم إنا ومنكم تقبل يا كريم.